Yamano kigimo mwanchu murigeli ya television ya Ndizi TV magarovengia ndozi ya soberete niucharagira Chinsa Isato Chinsa chirogonguru wa Afrika ya mocha echini chingaki cha Amayia na inde tukumirana eliunkumanye senchira ayubekiranu osgiwa itobachire Chinsa mo ao ukurumna liya kietego ikabono eliukwene kiabuna bakwalga niria Amayia aitokumanye senchira ayubekiranu emaragoba yabono kolende bunere botambe lituko lya Jumamosi echinga kitukumirana samangana Amayia ntoma waswa somurobulio obweke umbu omurobuli tokwarira mangana siasa litukulya lero mugeni oneni gakuru kwa Honorable Vincent Abuga ojoni garo mu MCA kurwese gwodi elia Bugusero eyego toka kitutu chache South ime county ya Kisii. Honorable Vincent Abuga oyino mu MCA kurwese gwodi ya Bugusero kitutu chache South rebono mbwate se moroba yabono ngochale gato kwarirane amange kolengana na maendeleo osama gendera ligendrete se wodi elia na yanda mange emaragoba yabono oikire kigima nigo analeteko ligeri Chinsa sana niga ikira se studio chito igaso bwango kigima ngo ikalega igakira twakora mangana Amayia eto chake ye mase ye mogo korera ali atulengete emaragoba yabono bono aseke kegerebusyo ngorina ndenko manye senchira yobikira no ya wiyake mwanchu morigelia litukulia lero ntoli na Joshua uta asingencho yekemo eke nakilia ntochito benere guchiabu ankyo ekero mitambo yaro sigo byakigima elinde akoletera mangana Amayia senchera yumuno wimanyilio inche nigonkuru kwa John Kibati na mangana Amayia nigotoya chaka kurose county ya Nyamira ekiombe kia county pension fund ekioge kwa Chinsa mo yichibesa echabakoreri bemeremo echa pension nigokendrete kulikia abakuri emeremo be county gosebichi county imeyense ya Kenya litukulia lero nigo balingi me county ya Nyamira asumuza kitojo bangi aikirana na gutwariga ni robot rukubwatia asenchira yubikirano ekiombe gya county pension fund ekigeko gacha ensemo yechibesa cyabakoli emeremo ekichikoro kwa pension nigo kigendetse kulikia abakoli emeremo kurwase chi county imeyense ya Kenya. Just want to confirm that we have done this elsewhere in all the counties, and we want to encourage other counties elsewhere. And even any other person who is joining or who is working in the county government who is not saving for retirement, that we have other products like the voluntary pension arrangements under the individual pension plan, which they can actually take advantage of and also save. Kago kwana nabaliki ba mangana Amayia ekero omirana nababwatani imiye county ya Nyamira George Okioma oyole omurai wemeroberio asekiombe gya CPF nateba eganga yabo enene nokugachira abakoli emeremo chibesa nakoba ekero chinga kibatabukiri emeremo chibesa chi county pension fund gasya eno coach manage on your behalf asiri bagari yao egereri tukoliriyo kwa retire tokoe chibesa oisego kwa abantu ba family yao nabo igo CPF ne akane chibesa cyose bali bawo bakoreki patigalete nateba nigo chibesa echichikorusigwa asensemo yo musara aseserekali ye county egogwakanira ensemo yende bochanga percentage nkego yo chibesa cyao ne county government nero yakorwera 15% na ekwaru 12%. Nachengera obwamate obuyababwate ne county Nyamira asate bambachiko bwatera na kegima. We are excited about this opportunity and we are very grateful that the employees and particularly the leadership of Nyamira County has always chosen the county pension fund as their scheme of choice for purposes of saving for retirement for employees. Nasemye abakoli emeremo kurwa ensemo yabo yemesara asebyombe bya pension elinde batwale obugima obuya ekero bakolire emeremo nyore opportunity ende yonse libagaliro inchovis cheito abakoli gaswetombaro babakonye chiform egere nayo safe for retirement obugima bwa retirement no bakongu sana buna marweire buna tokona kokota minutinga goikotwale chibese echiko chikokonya ekero kwa retire kurwase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.
Gotigana no roboti urwo mo MCA bwe wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha nigo bono aruri birugo gucia senyegitari eyemo emenyikanite buna rion soti eyemagiga yo mo MCA kabere hororo wikenseme yo kurushi birugo ebikanyora inanire enseme yo maiga yo kurusiwa ACABC omosakito Mildred Momanyi nigakira enseme yo na kwari ni roboti rukubwatia Omo MCA bwe wadi ya Ichuni ebunge nyalibali masaba imeye county ya Kisii Wycliffe Siocha nigo ainanire ebirogo bunenchere ya moyo bokoreri wochiase dispensary ya rion soti imeyo mochi okeroka narete birogo barusti birogo bibere lakini narete birogo bitano bibira konye kona kinga services ingona rechire kona ngochiasa abantu baitu nigo omosikesio asabire abananchi kubwatuka amangana asiasa na kubeka ebirengereri byabo ase amagenderero iliogukinya ebirengo bya uchumi imense ya Kenya nigo ayakwana ega chinga kiatwara etaro goika ase dispensary ya rion soti iliokwana na ebirogo ayaniga gocha maiga yo mwana siasa yo mokuimukia egetambukero gyo kubogoria ebirogo korwa ase dispensary yo ase kelia bunanero obigorete gochia senya gitali yo ase kolende omo MCA agikeria egekorekyo eturase nyagitari ya rion soti ditukoria chumatane ntongeregia korekane to rogetare ngikia nakyo kiagara ditukoria rero na chichakugereringa ngembe kiarenge na nene kia korekane ebero bombere bya ruete kurwa se obisio mo MCA bigacha ya nyagitari asinjo konya bakora dibukira nebuye lakini kanyare kana ngari tukoria chumatana nande yo kabero mu ward manager mukoro agachaka rusibiro gegaiga abotanga na ubago tebono nga abakora na biro bagirusio so rende na itu tumanyata nga ngene yose ya kira serikali na ngene yose yotoka sio bisi serikali ine bintu bya serikali usini bintu bya abantu kusimundo ndwesiya aranyare gotumeka so rende tuachiri tukoria rero kene biro gebimbya ruseti wororo I was in the company of the area assistant county commissioner, the chiefs in Tuarengana Barabo. So rende tuarigereri tuenekiri, so the law will follow its course. So you can have kiabete kebesana, rakinara go sabanga tiganto wana baba toero. Kirito koranga kirichi ko ligoto konya koranga kurumondo ngonyora justice herengi. Korendo on behalf na ara sabire okwa berbuno murayo chorre. Na den korande nga gento ngabone kinge korekana linde. Ase chinga kecho nigo asabire abamenyi bonsi kurwa chinseme chogwe sokya asobonge chitariki kianda chomutenyoyo ase omorobeli obogo sanga ebirengerali byabo eliogo chiako nyorwa anagokonyeka kemagenderero litukirigereri kire nargo saba abantu bana baichuni bonsi pi bagendorro bilibata geta bakolerwa nyane para nyane chindoje nyane virasi onye nechinyagitari onye nestima kendo kende yonskeria andu bana mutagete serikali ya ye county bakorre genda motebe erina njinari yaranguswere uno mwe musino kubwati bintu biri mutagete mokolerwe ekorega simwanjorete yamwe yabo ko represent the county so na inche nguswere gasi ya soko na sebikare birabe na biri mutagete mwe mokorre mu bibe kororo erina njenja akoranga kitura abwatire no mugavana itukoranga ebintu byonspingo ikarana bire ginko reporteria egetaseni Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Gotigana no roboti urwo kurwa senyegitari ye mosi birugo byaba bikurusugoro no yokabere umwemsi wenseme yo nigo tokwenda soroboti ronde oruro korekana imeye county ya Kisii asomo MCA ase egotobakara buni kiama kia ODM kurwa se county ya Kisii bakoragwa no munyakiro gobo ondie kikirosi nigo bano baumerana litukule rero na kurwenkwana kubwatekana na aliatebekana buna ikiama kia ODM nigo kirenirense eyimagagayo kabiro mugavana bwe county ya Kisii Muske James Ongwae abogo mo women representative bwe county yo omukoro Janet Ongera kwerusia ase ikiama kia ODM na goteba budi kiama ikyo nigo kirenirense kubwa amatuko amagiga korengana na kirosi na banda bamera na litukule rero niko bate babuna kiameke nigo kiabakonyire abube rusiri ororo na kubaburia aliasa abu babere barengete gucia babe maiso kegima ababwatani be kiama GODM korwase county ya Kisii nigo bono basokire bene na gotabuna ikiamekyo nigo kigendete kubwata na koira emeri ase county ya Kisii nonye abande bagosoka korwase kiama ekyo aba bakunya gotabanga ODM ngo kwere bono ODM ere moyo
Ene moja ODM igere nchokengeragani ekwaligani enchokegasa tekwaligani kurawa no munyakirobo we kiamekyo Gusii Ondieki nigawateruna ekiamekyo nigo kigendete gukarabuya asorogongo rwa Gusii epati yeito bari basogete anabaruka segesonga de self seekers egaswa ko liyo moinari etaraba etu abaete obagabana yoba senator kuma na MP MCA tu abaire abantu limwaroche teraba isana Gusii Ondieki nigo bono anyarire gakoboria serikali ya Kenya Kwanza kwa maiso anene ekero ngwae barariribuna nigo bajugosoa serikali eyo ende banyuma chamaya lakini nende toko tabia serikali ya Yesu wako jiboini baba careful abantu bali nabakaba kumuzana bali no atu bari mereri ga emyake mengi batonyarire Waigo nigo bamendiremna nonye ongwae na chane tibanganye de korwase kiame nigo konyora banyorere ligesa linene ase emyaka 10 iro abandi banyore benefits chepati omo women rep former Janet Yongera igare o benefits kurwase party kurwase obo senator ochira sobo women rep obo director ebinte binge nigo basingero tabuna ekiame kyonge chikoendera kobeke mirobiri ya bene kwene kibuna ngotingere obotingi bwaye ase county ya Kisii kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Kwa hivyo hata kama tuli lose elections sisi bado tumekuja na tuko na nguvu na tutafanya kazi vile itakavyo kama opposition. To ya ODM nerene chinguru na abanyana no barari tukoria rero na serikali yeito ya Kisii County igero sirine party ku ODM ekurawa no mugabano ito Musike Paul Simbarati unamanyire famous ribuneta igonare ko bori bari basokire ku rwe party twamanyire mwaraga sire nande mwara ko gasese mutare korema abanyana bari barimete no bara mutogiri omugabana we county ya Kisii Paulo Simbarati asokwene kimna ekiame kyonko gendera kirebuya ase county ya Kisii shukuru gavana wetu mheshimiwa Paul Simbarati kwa maana gavana amechukua jukumu mwenyewe kuhakikisha Kisii County ni ODM na nawahakikishia kuwa Kisii County imekuwa more ODM kuliko awali kwa sababu ODM Kisii tuko na county office yenye tukua nayo tuko na sub county offices na vile vile tuko na ward office to ile chinguru gavana yetu Paulo Simbarati na bachumbe baitu no lubasoni barongo mheshimiwa Kibagendi no mheshimiwa Dr. Manduku baikaranze baigwane batubekero umuntu karanze kero kero umuntu Koriboti ligataseni Candice TV kurwase county ya Kisii iridariane Brighton Makori Tigana na Brighton Makori ni kutoka Ndasorobotironde asabasai kurwase county ya Kisii ibakura wana Dennis Orioke nigobati birubune serikali ya Kenya Kwanza nigegenderete ko batiga abagusii kwa sogo chorwe birogo ao imeye serikali kinga kicho baboririye bari banyoreri bakali ko berase serikali ko begirira abagusii na birogo konyora mabagayo bunibisa kubinde. We don't know why, but we feel like something somewhere is not working out, and we want to appeal to the leadership, both elected and not elected, to come out strongly and forge a way forward with a big team. But very importantly, we are concerned with the principal secretaries who were appointed recently. We had none from Gusii region or Gusii land, and it's a going concern. Gusii cannot afford even a chair of a committee in parliament. This is serious. Perhaps that's the reason why and Ongera felt like they don't want to be associated with a party which is not looking Gusii well, because at the position of a deputy national chairperson Ongera, and Gusii couldn't get in ODM even a single chair of a committee in parliament, then she felt like she'll be doing a disservice. Perhaps she could be the one contributing Gusii not to get, and that could be interpreted as the reason she decided to quit. Ayuka gendrete muraiwense muske William Ruto li tukulelero igarulege kulege tindi go chia sebali babire bakoiba etugo asichinse mocha samburu igo atebiribuna engane ijo wikechkuika omwelio na abantu balige emeremendeme yao baokora. Wacha nitangaze nikiwa hapa Baragoi ya kwamba biashara ya wizi wa ng'ombe, ya kuua wananchi, ya kukosesha watoto wetu wasiende shuleni, hiyo biashara itakoma.
Wacha nirudie. Mimi nataka nirudie. Nasema hivi. Mambo ya wizi ya ng'ombe, na munisikie vizuri. Mambo ya wizi wa ng'ombe, kuumiza watu wetu vifo, watoto wetu hawasomi. Hiyo biashara itakoma na sio tafadhali. Munanielewa? Sio tafadhali. Sio tafadhali, mambo hiyo itakoma. Chinga kecho murai wense ni go abika chinguru kigimengane iyo ngo tabuna ni gacho gutumika chinchira chindi chionsi ko ene kyabuna emirobiriyo yonse iyo kurekana abwetari emia yoboibi wechombe na boigo ekoirera abantu gutamakuru Chinsa obo yaikiro mwelio kigima. Mimi nitatumia mbinu zote, nitatumia uwezo yote ya serikali. Tayari tumesema tutawapatia police reserve 360 tayari hapa Samburu. Nitaweka polisi wa kutosha. Ikibidi nitaweka jeshi hapa kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanatuletea ujinga. Hiyo ujinga itakoma. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua wale nazungumza juu yao wananisikiza. Nyinyi munaoendesha hiyo biashara ya kuiba ng'ombe, kuua wananchi, kusababisha ukosefu wa usalama, mutafute kazi ingine ya kufanya. Egotikana na yumo nchumuriria omowaziri bwegisemi osebwizaririe gisemi omusikezi kilmachoguni gatebrebuna kiregento ni gogie kiranire kigima asama temu manene yo mwakoyo ayo chokolekana bwangoiga ayo ni gaye kwana litukolera se University ya Dedan Kimathi asatebrebuna matemu ayo taligochia kwiberwa nchirinde yonse kiagera emerobeli yonse yabekirwe naboigo yaikiranire. I want to assure Kenyans that as a Minister of Education and the Kenya National Examination Council, we have come up with all the necessary arrangements for the 3 exams that we are undertaking this year, which are starting with the effect of 21st of November this year. The security arrangements and manning of exams, we have all those arrangements in place. And there is something you might have seen about 2 weeks ago, where 3 guys, one of them being a university student, were actually caught selling bogus examination papers. I want to assure Kenyans that all the papers that our students and the pupils are going to do